Madame, Monsieur, nous réduisons l'intensité lumineuse de la cabine durant les phases de décollage et d'atterrissage de nuit. Nous vous invitons à utiliser votre liseuse individuelle. Ladies and gentlemen, for safety reasons within the cabin light during takeoff and landing by night, you may use if you wish your individual reading light. PNC, préparez-vous pour l'atterrissage. Bienvenue à Paris, aéroport Roissy-Charles de Gaulle. Il est 7h35 en heure locale. Votre salle d'arrivée est située au terminal 2E, Hall N. Et le tapis bagage est le numéro 31. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne. Nous vous prions d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets à l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France. Air France et ses partenaires Skyteam vous souhaitent une agréable journée et un excellent voyage si vous êtes en correspondance. Ladies and gentlemen, welcome to Paris, Roissy-Charles de Gaulle Airport. It is 7:35 a.m. local time. Arrival is located in Terminal 2E, Hall L, and the carousel number is 31. You may now deactivate flight mode. Please keep your seatbelt fastened until the illuminated sign has been switched off. And be careful when opening the overhead compartments, as items may fall out. We thank you for flying with Air France. Air France and its SkyTeam partners wish you a pleasant day and an excellent onward journey if you are connecting to another flight. Madame, Monsieur, pour votre confort, nous remercions les passagers qui requièrent une assistance à l'arrivée de bien vouloir attendre pour débarquer afin de faciliter la prise en charge au sol par nos prestataires. Ladies and gentlemen, this message concerns passengers requiring assistance upon arrival. For your comfort, we ask you to remain seated until the end of this invocation in order to enable our ground team to assist you. NC, dernier virage. NC aux portes, désarmement des toboggans. Vérification de la porte opposée, merci. Passenger sitting on seat 43G, 42G, you forgot something on your seat, a backpack.
bye. Bye bye.